Maˍkuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 11. Yawˇ hui lehˬ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ paˇ lo Shaˍlonˍ hk'aw htaꞈ neˇ ve Behˆhpaˍgeˍ hk'aˆ leh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ k'ai tcuh leh k'oˆ ve, Nawˬ huiˉ maˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve hk'aˆ hk'aw lo k'ai-o. Oˇ kaˬ lo loꞈ-e ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ciˇ jaw sheˍ ve piˉlaꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ nawˬ huiˉ maˬ teˇ cawˬ haˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Hpui leh sheh veu laˇ-oˆ. Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw chi hk'e te ve le tehꞈ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ na nyi laˇ ve k'o, Jawˇmawˇ loˍ leh yawˇ teˇ cawˬ haˉ k'awꞈ hk'awꞈ veu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ-oˆ, tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ maˬ k'ai leh, yehˬ miˉ awˬ baˬ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo piˉlaꞈ ehˉ hpeh taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, piˉlaꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ hpui ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo huˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, Nawˬ huiˉ maˬ aˬ htoꞈ ma pa taw piˉlaꞈ ehˉ htaꞈ hpui ve le, tehꞈ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'e, yawˇ huiˉ maˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ hui a hkaw-anˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ piˉlaꞈ ehˉ oˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ geh sheh veu laˇ leh, piˉlaꞈ ehˉ awˬ hk'oˆ htaꞈ yawˇ hui ve veuꞈ k'aˇ hk'awˇ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ taˆ ciˇ ve yoˬ. Chaw maˇ maˇ a shu yawˇ ve veuꞈ k'aˇ htaꞈ yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ leh, teˇ hpaˍ hpaˍ heh jaˇ lo suhˆ hpaꞈ chaw leh yaꞈ k'aw hpuiˇ lo hk'awˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh awˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kuˬ leh k'oˆ ve, Hoˍsaˍnaˍ! Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hawˉ lo laˬ ve chaw lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Laˬ chehˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ bon uiˍ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma lo htawˇ Hoˍsaˍnaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ, tehꞈ yawˇ hui k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ-e leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ caw nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ, mvuhˇ hpeuꞈ la ve pa taw, tcuh yaˇ 12 g'aˇ yawˇ geh teˇ geh Beˍtaˍniˆ hk'aˆ lo k'ai ve yoˬ. Mvuhˇ htiˇ la leh, Beˍtaˍniˆ hk'aˆ hk'aw lo yawˇ hui tawˆ la ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ meuꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ vuiˇ kuiˬ lo chehˇ htaˇ kaꞈ, awˬ hpaꞈ cawˬ ve maˉ nawˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ g'a mawˬ leh, awˬ cehˬ oˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ leh naˍ, maˇ nawꞈ leh naˍ g'a mawˬ tuˬ yawˇ ca nyi ve yoˬ. Awˬ paˇ lo yawˇ gaˬ ve teˇ yanˇ, awˬ shiˍ nawꞈ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ ve pa taw, awˬ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ lehˬ, Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, nawˬ ve awˬ shiˍ htaꞈ a shu kaꞈ taˇ g'a caˇ piˇ, tehꞈ maˉ nawˆ cehˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e k'oˆ ve htaꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo gaˬ ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw loꞈ-e leh, bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo mawˇ vuiˬ mawˇ hawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˬ leh, hpu pa shehˍ hpaˇ hui ve hpui lawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, aˉ puiˆ k'aˍ hawˇ shehˍ hpaˇ hui ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hpfuhˆ baˬ ve yoˬ. Mawˇ teˇ ceuˬ ceuˬ yuˬ leh bon yehˬ lonˉ oˇ ve htaꞈ hpanˍ k'ai tuˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ a hkaw-anˬ maˇ piˇ. Yawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve, Ngaˬ ve yehˬ htaꞈ chaw teˇ ceuˬ le le awˬ pon bon lawˬ kuiˬ yehˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve htawˇ, nawˬ hui lehˬ yehˬ chi htaꞈ chaw hk'awˇ chehˇ kuiˬ hpehꞈ la piˇ peuˬ, tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ tawˇ hkawˇ oˇ ve htaꞈ g'a kaˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ ca ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw hk'a peu-eˬ yawˇ maˍ piˇ ve htaꞈ anˇ jaˇ ve pa taw, paw hkuˇ lonˉ hui leh liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui venˇ awˬ baˬ lo tawˆ k'ai ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shawˉ, yawˇ hui yaꞈ k'aw oˇ ve htaꞈ k'awꞈ k'ai htaˇ, maˉ nawˆ cehˬ oˇ ve lehˬ, awˬ gui hk'a gaˬ nawˬ k'ai goˇ k'ai ve htaꞈ yawˇ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, Peˍtruˆ dawˇ nawˇ la leh, Jawˇmawˇ-oˬ, nyi sheˍ. Nawˬ hkeu piˇ taˉ ve maˇ nawˆ cehˬ lehˬ, nawˬ k'ai goˇ k'ai peuˬ law le tehꞈ, yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ loˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yawˇ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh, nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ maˇ te ve k'o, hk'aw chi teˇ shiˍ htaꞈ jiˆ tawˆ-e leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ca ce loꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, yawˇ awˬ pon hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, nawˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ loˬ. Oˇ hk'e yonˍ ve k'o, nawˬ hui g'a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui huˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ nawˬ venˇbaˆ taˍ ve k'o, venˇbaˆ oˇ ve htaꞈ hpehˇ hk'a-oꞈ. Oˇ hk'e te ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ. Yawˇ bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo toˇ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, paw hkuˇ lonˉ teˇ hpaˍ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ leh awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yawˇ geh laˬ leh k'oˆ ve, Nawˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve le. Kanˇ paˆ chi a shu nawˬ htaꞈ peꞈ laˇ ve le tehꞈ, yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htawˇ nawˬ hui htaꞈ tawˇ teˇ hkawˇ na nyi shaˍ. Nawˬ hui yaw hk'awꞈ laˇ ve k'o, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve awˬ lawn nawˬ hui htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yoˇhanˬ yawˇ baˆtiˆsaˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo g'a ve laˇ. Maˇ heˆ k'o, chaw yaˇ hui geh lo g'a ve laˇ. Ngaˬ htaꞈ k'awꞈ hto laˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ jehˬ daꞈ leh k'oˆ ve, Mvuhˇ naw ma lo g'a ve tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ ve k'o, hk'e te leh, nawˬ hui aˬ htoꞈ ma te yawˇ htaꞈ maˇ yonˍ ve le tehꞈ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw yaˇ hui geh g'a ve tehꞈ k'oˆ ve k'o, maˇ hpehꞈ tehꞈ, yawˇ hui k'oˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ lehˬ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw hk'a peu-eˬ shawˍ taˍ ve pa taw, chaw chi ma ve htaꞈ yawˇ hui kawˆ ve yoˬ. Hk'e te leh, Ngaˬ hui maˇ shiˍ tehꞈ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ htawˇ, Chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hk'aˬ hk'e ve kanˇ paˆ g'a leh chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˇ hto laˇ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ.